Da ni'n mynd yn ôl I Gynghrair rwan gan bod merched Met Caerdydd yn croesawu merched Caerdydd mewn gêm ddarbu dros y Sul. A'r tîm cartra aeth ar y blaen wedi 20 munud. Chloe O'Connor yn gosod y bêl yn daclus i'r gornel isa. Chwaraeodd O'Connor ran allweddol yn yr ail gol hefyd. Pas hyfryd yn rhyddhau Lucy Finch a hitha'n creu lle I sgwario'r bêl at Shannon Evans. Fe gafodd yr ymwelwyr I cyfleon. Phoebe Poole yn gwasgu'r ergyd tua'r gol, ond Charlotte Smith yn arbed yn wych yn isel i'w chwith. A ceiliada'n ddiweddarach fe roddodd Catherine Walsh y bêl yng nghefn yr hwyd, ond yn anffodus I Gaerdydd, roedd hi'n cam sefyll. Yna, rhediad hir gan Amy Long yn syth drwy ganol y cae yn creu ail gol I Shannon Evans a'r drydedd i'r myfyrwyr. A throdd tair yn bedair cyn yr egwyl, Jodie Passmore yn penio'n gywir o groesiad Elena Finneran. Wedi'r egwyl, Charlotte Hastings yn methu dal I gafal argyg I crydd ac roedd Passmore yn y fan ar lle I sgorio'r bumad i'r tîm cartra. Bu bron I Phoebe Poole rwydo gol gysur I Gaerdydd a cam gol fysa hi wedi bod, ond bydd I goliaeth gyffyrddus I Met Caerdydd oedd hi yn y pen draw. It's been a long 2-3 weeks since we've last played, so we've prepared well ourselves. So yeah, we were really looking forward. We knew it was going to be a difficult game against Cardiff, it always is. So yeah, really happy with that 5-0. You at the back, a clean sheet as well, you've got to be happy. Yeah, definitely, because Cardiff did threaten a couple of times, and Charlotte I thought was outstanding today. She made some really good saves. She cleared up at the back. So yeah, for us to come away with a clean sheet as well against them, yeah, it's definitely another positive to add to the performance.